Un bon dia tur nos muchanan, nos hobennan, nos adultonan. Un fabien pa e 73 aña trahando pa Hesus. Awe mainta mi ta sinti mi masha privilegiá pa ta akinan. Mi a wòrdu invitá pa trese e parti di awe mèrdia. Actualmente mi famia ta bezig nan tambe cu e parti di investidura y tambe musica, pues nan no ta presente cu mi. Awe mainta nos parti, nos titulo yama Bai cu Hesus. Cuanto di nos ke bai cu Hesus? Amen, tremendo. E sermon di awe a wordu skirbi pa e Pastor Remio Diaz, e ta e director Ministerio di Aventurero Union Chileno. Como padvinder, como hoben, como mucha y tambe adulto, un di e accionnan cu nos ta experiencia diariamente ta pidi permit. Na trabou, por ehèmpel, nos adultonan sa nos tur tin derechi riba dia di vakansi, tòg? Pero nos no por disidí djaluna ku nos ta keda kas sin bisa nos hefe, si òf no? Nos mester pidi pèrmit na nos hefe pa nos por haña un dia di vakansi. Meskos tambe, si komo mucha bo ta den klas i bo bo ke bai bebe un tiki awa, bo no por lanta gewoon asina sali fo'i klas bai, tòg? Nos mester pidi pèrmit na jefrou pa nos por sali for di klas. Eksaktamente. Ora ku nos ta namorá, mi no sa ke ta na moda ainda, pero ku e kabayeronan ta bai kas pa pidi e man di e mucha muhé. Bo ta pidiendo pèrmit, tòg? Exacto. Ora cu nos ke bay subi e bandera di Padvinder, nos ke bay subi bandera di Corsou, nos tin cu bay pidi permit tambe na e lidernan. Pues si nos mira bon, nos bida ta draai diariamente rondó di pidi permit. Y como. Padvindernan, e akshon aki nos ta hañ'é tur dia, pasobra nos mester pidi pèrmit na nos mayornan ora ku nos ke bai hasi algu. Awor, tin algu masha esensial den e pidi pèrmit aki, pasobra ami a eksperensi'é. Si mi ker a bai sali ku mi amistatnan di skol, si mi ker a bai sali ku hendenan kisas ku mi mama no konosé, Bo ta haña bo ku un kantidat di pregunta. Nos a eksperensh'é? Unda bo ta bai? Ken e persona ta? Unda presis òf ken mas ta bai? Kuantor bo ta yega kas bèk? Kiko mas? Ablief? Mi ntende. Kiko nan ta bisti eksaktamente? Kier mendi, tin un kantidat di pregunta ku bo mayor ta hasi bo pasobra e no konosé e personanan. I tambe hopi bia bo ta tende ekspreshon aki di mayornan, Mi yu wak bon. Pasobra kara bo ta mira, kurason bo no sa. Òf, Djente blanku no ta kurason. Òf, Bisa mi ken ta bo amigunan, mi ta bisa bo ken bo ta. Tin mas ekspreshon? Juist asina hopi bia mayornan ta usa, tòg? Pero, despues di tur esaki, un kos ta bèrdat. Na momento ku un lider di padvinder òf e lider di di hubentut, kua lider di iglesia, e aserká bo òf e aserká bo mayornan pidiendo pèrmit pa bo por partisipá na algu di klup, Mayornan ta puntra hopi pregunta? No, mayornan no ta hasi hopi pregunta. Mayoria mayor no ta hasi hopi pregunta. Dikon? Pasobra e mayornan tin un konfiansa den e lider òf lidernan òf den e konseheronan. Nan konosé bo amigunan di unidat. Nan sa ku nan ta bon amigunan. Pasobra bo mayornan konosé esun ku ta dirigí e klup. Nan ta bai e mesun servisio ku nan, tin bia. Pero tambe tin mayornan tin bon informashon, so nan ta buska informashon di e lidernan. I pasobra e mayornan sa ku e aktividatnan ku ta wòrdu duná na e klup ta útil i ta pa kresementu spiritual. Pues, no tin duda ku e mayornan loke nan tin miedu di dje ta ken ta bo amigunan òf ku ken bo ta relashoná, ki aktividat boso ta bai òf ki tipo di influensha e amistatnan aki tin riba bo. Den Beibel nos ta haña un historia. Kaminda Hesus a alimentá e 5000-nan. Nos no ta bai resele pasobra mama a pidi mi pa tene e tempu kòrtiku. Pues ora nos bai kas, laga nos resa kompletu Juan seis, di unu, versíkulo unu te 15. Akinan e ta papia ku nos. Awe nos no bai pone atenshon na e milager ku Hesus a hasi ku e sinku pan i dos piská, pero nos ta bai pone atenshon na un protagonista ku kasi nos no ta tende di dje den e historia aki. Ku ta e mucha hòmber ku tabatin e pannan i piskanan. Si nos afirmá bon, e mucha hòmber aki tabatin un edat di un di e muchanan ku ta sintá aki na awe presente. I e ta splika nos ku e mucha hòmber aki djis di sa ku Hesus tabata den e bisendario, a lanta e deseo di bai i ta kaminda Hesus ta. Historia ta konta nos ku tabata e momentu ku Hesus tabata kier ta su son momentu. Hesus a kaba di risibí e notisia ku nan a dera Huan Boutista, I e notisia ei a ponere ke tabata un momentu na un lugá solitario. Pero grandi tabata e sorpresa ku e momentu ei un multitut di persona a siguié kaminda el a bai, inkluendo e mucha hòmber tambe. Awor, dikon boso ta kere nan a keda sigui Hesus? E ta bisa nos, Pasobra Hesus tabatin fama. Anto e promé punto ta, Bon fama ta lanta interes. Bon fama ta lanta interes. Dikon Hesus tabatin fama? E no tabatin fama pasobra e ta un pintor, e no tabatin fama pasobra e tabata un aktor. Hesus su fama tabata pasobra e tabata demostrá kompashon na hende. Hesus tabata stima hende, for di mucha te grandi. Hesus a sana esnan ku tabata malu. Hesus a siña e hendenan ku tabata presente. Hesus tabata diferente, i esei ta e fama ku Hesus tabatin. Dos punto. E bon fama ta generá konfiansa. E promé punto ta? Ta lanta interes. Eksaktamente. E fama ku Hesus tabatin a lanta interes. El a mira tur loke Hesus a hasi, e di, Hepa, mi ke sigui e. El a haña interes pa sa, pa mira kiko Hesus ta hasi. Pa hopi, e klup di Padvinder ta un bon lugá. Boso tabata sa ku e klup di Padvinder aki tin prestigio? Boso tabata sa ku nos ta spesial? E lidernan ta gana rèspèt, konfiansa di e mayornan. Maginá bo ku bo mayor ta keda sin laga bo bai kualke otro kaminda ku amistat, pero tòg ora bo aserka bo mayor, Klup tin kamper, klup tin kamporé, hopi bia for di Kòrsou. Nan ta konfia e lidernan i bo ta bai. Bo tabata sa? Simplemente pa e prestigio ku nos tin, ku e klup tin, pa e fama ku e padvindernan tin, no un fama pa e trahe bunita ku nos ta bisti di padvinder òf pa e manera ku nos ta toka, pero e fama di un bon kondukta, e fama di nos karakter, ken nos ta den e bunita unifòrm bistí. Anto esaki ta generá konfiansa. Fama ta generá konfiansa. Ta p'e motibu aki tambe tur siman di nobo nos ta keda ripití, tò? Nos voto, nos leinan. Ta bondadoso. Ken tin kurashi bisa mi kompleto? Ken tin kurashi? Kua di nos padvindernan? Nada tin e kurashi bini dilanti anto bisa nos nan. Niun. Ok. Pues esaki ta forma nos, hasi nos bon hendenan pa sirbi den e komunidat i tambe prepará nos pa bai shelu. Pa e rason aki hopi personanan ta laga e yunan partisipá den klupnan di padvinder i mi ta riska di bisa adventista. Pasobra e programa di klup ta generá konfiansa. Mayornan ta bon na altura ku den e klup di padvinder nan yunan lo ta bon sigurá i ku nan lo ta bon ekipá. Amèn. E fama di Hesus a generá konfiansa. Awe nos tin e previlegio di ta miembronan di un club cu tin bon fama. Bosan tabata sa cu tur bia ora nos bisti nos uniform nos ta dunando testimonio? No solamente di kita un padvinder, pero sino nos ta testificando pa Hesus. Y esaki tambe ta genera confiansa. Hendenan ta wak riba nos. Hendenan ta mira nos ta diferente. Hendenan ta mira ku nos ta akuta na un manera bunita, na un manera nèchi, ku rèspèt. Esaki tambe ta pone hendenan ke aserká nos, pasobra e manera ku nos ta, ta duna konfiansa na otronan. Nan tambe hopi bia kier ta kaminda nos ta. Nan tambe ke bini klupnan. Ta p'esei ta importante komo muchanan si nos tin nos amigunan pa invitá nan tambe pa nan por bini e klup di padvinder. E di tres punto ta, konfiansa ta aktivá e boluntat. Mi ta hopi sigur ku e mucha aki, meskos ku nos awe, e mester a pidi su mama òf su tata, su mayornan, e pèrmit pa el a bai serka Hesus. Un mucha no por tuma un desishon shen por shento di su mes. Pues, mirando ku e mama sa e bon fama ku Hesus tin, Kuantu kos Hesus a hasi? El a kura, el a siña, e ta diferente. E mama por a sera wowo i den su kurason e por a bisa e yu, Bai ku Hesus. Bai kaminda Hesus ta. Mi ke bisa bo awe, si bo ta konsiente kuantu Sakrifisio bo mayornan òf e lidernan ta hasi tur siman di nobo pa ekipá bo, pa yuda bo krese. Hopi bia nan tin nan kosnan di hasi, nan ta pone un banda, pasobra e amor di Kristu ta obligá nan ta akinan. Pa siña nos kada un, mi kier supliká bo komo mucha, komo hobennan, no despresiá esaki. Si bo no tin gana di bin club, bini tog. Serio, laga mi conta boso un testimonio. Hopi tempo pasa, mi tabatin e deseo, mi tambe, mi haña un invitacion pa mi bai bishita Iglesia Adventista. Grandi tabata mi sorpresa ora mi mama bisa mi, Tende, bo ta bai si, tabata e programa di hubentud mi a wòrdu invitá pa promé bia. Bo ta bai si, pero esaki ta e último bia. Pues mi a pidi mi mama pèrmit pa bai, el a laga mi bai si, pero el a bisa mi, Tende, esaki ta e último bia, dus esun bia ei bo ta bai, no bin pidi mi mas. Wow, so e ta tin su idea over di iglesia, ke asina. Bueno, m'a bai, m'a gusta, m'a mira e hobennan ku nan uniform, m'a hubentud, hobennan diferente tabata dushi. Ora m'a haña otro invitashon e momentu ei, mi di, Mi Dios, kon mi ta hasi bai konta mi mama, ey, mi ke bolbe bai e siguiente siman? Ora mi a yega kas, mi mama di ku mi, No, mi a bisa bo ku esei ta e úniko bia ku bo ta bai. Bo no ta bai klup mas òf bo no ta bai misa iglesia mas. E tabata hasi doló. Awe den iglesia, boso mama ta duna boso e pèrmit pa ta den iglesia, e pèrmit pa partisipá na klup. I hopi bia komo mucha, mi no sa e kondishon kon e ta akinan, pero hopi bia nos ta haña ku e muchanan no ta apresiá esaki. I mi ta kòrda kon ora mi a pidi mi mama pèrmit pa mi por a bai siguiente bia, e di ku mi, No, bo no ta bai. Bo sa kon doló ta hasi bo ke bai serka Hesus pa bo skucha su palabra anto bo ta wòrdu rechasá, bo mama no ta duna bo pèrmit òf bo mayornan e nan ta bisa bo no. Boso sa kon duru e kos ei ta? Bueno, pero e mucha aki di e di Juan, e mucha hòmber di Juan seis nuebe, e ta bisa nos ku e mama tabata konosé e fama di di Hesus i ta p'e e motibu ei El a yuda, el a kurashá e yu pa bai kaminda Hesus tabata. Pero kontrali den ami su tempu, e di dos bia ei ta hopi kos mi a hasi, mi mama a wak kijk door de vinger mi nan ta bisa, e di ku mi bo sa, esaki si ta ultimo chèns. Dushi m'a bai. Pero grandi tabata mi sorpresa ora m'a bai, un hermana bin masha lif mes ku un invitashon e di ku mi, Mi ke mira bo mainta tambe. Wow! Atardi mes Dios sa. Bon, e ora ei m'a bai kas, mi mama di tende mi un kos aki, Bisa e nenei no kuminsá! Atardi ta mas ku basta anto bo no ta bai mas. E tabata hasi hopi doló, pasobra mi a wòrdu toká. Ora e Palabra di Dios toká bo, bo ke ta kaminda e ta. Ora bo mira e fama, tur e kosnan ku Hesus a hasi, e ta toká bo te den profundidat di bo kurason. Anto esei ta loke a sosodé ku ami ku tabata bai, pero mi mama no tabata komprondé. Pues pa hasi e testimonio chikitu, ruman a keda sine, a keda sine, mi tabata bai tin bia pasobra pa komo e djasabra mi tabata tin ku modelá, anto esei mi mama ta riba dje, bo ta yòn, bo ta modelá, bo tin ku probechá. Pero pa ami mi tabata kla ku tur e kosnan ei pasobra Hesus mi ke bai seka dje. Anto tabata e momentu kaminda e Palabra di Dios a toka mi, ku magina bosnan, mi mama tabata asina streng riba e parti ei, ku tog maya chèns riba e meinta, anto dor ku e Palabra a toka mi asina tantu, mi tabata sinti ku mi ta pertenesé na e iglesia. Mi tabata skonde kita mi prendanan i kade mi tas, pasobra ta tin hende ta bin buska mi te na kas, keme un servisio total. Anto bai masha bunita pasobra mi keda sinti mi parti dje grupo. Anto ora mi ta bai kas bek, stikem mi ta bisti nan nechi asina aki drenta kas. Un dia mi mama di ku mi, Dikon bo a bisti nan bek? Te awe mi ta gradisi Dios p'e persona ku a bai bisa mi mama. Mi no sa ken, e no a bisa mi te dia djawe. Mi ta gradisi mi mama pa esun ku a hasi mi e fabor, paso desde dje dia ei mi ta tin mag di sali gewoon sin nan bai sin problema. Mi mama tabata bisa mi tur di bikos masha mahos pero ami e palabra toka mi no ta tin nesesidat. Rumannan, muchanan, hobennan ora e palabra di Dios toka bo, pa ami no tabata importa mi prenda, pa ami no tabata importa mi e uña ke stenchi bunita, pa ami no tabata importa mi ku mi mester bai iglesia tres siman tras di otro ku e mesun paña, pa ami no tabata importa mi nada, mi tabata ke ta serka Hesus. I asina a keda ku a yega e momento ku mi kier a entrega mi bida, antina nos a bai dal un stap mas leu, kual mi mama kasi por a bira loko. Ni famianan serka no a konvensé, ni pastor, akel tempo tabata pastor Charles mi ta kòrda, ni e ansiano ku a presentá serka dje, niun no por a konvensé. Pasobra el a keda bisa ku e no ta mira mucha yòn asina aki ta bai iglesia, bai entregá su bida na Dios, bo ta bira santu. No, bo tin ku gosa di bida. Hóbennan, apresiá. E libertat ku bo mama ku bo tata ta duna bo òf esun ku ta kria bo ta duna bo pa bo bini iglesia. E pèrmit, sin importá ku bo ta chikitu, sin importá ku bo ta ta sinku aña bo tin, sin importá nada, pero e pèrmit ku bo ta haña pa bo bin. Pasobra manera bo ta tende mi testimonio, ta hopi kos m'a pasa pa mi por ta akinan para awe. I tabata e momentu na. Muizenberg, mi ta kòrda tabatin un kampaña, mi no ta kòrda si tabata lastu un kampaña grandi, no, tabatin un mas, bèrdat? Anto tabata e úniko dia ku mi a bai, anto tabata e lastu kampaña, tabata e sabat. Dikon mi no a bai otronan? Pasobra dado momentu mi no tabata sinti e nesesidat mas. Dor di Tende, bo no ta bautisá paso si no, bo no ta bautisá si no. Tur e okashonnan pa mi bautisá a pasa laga mi, dado momento mi a kuminsá sinti ku mi ke give up. Tabata e último oportunidat mi a sinti. Mi a bai e kampaña, tabata e lastu sabat, tabata mi promé dia. Sintá einan mi tabata sinti algu ta bisa mi, Awe òf nunka. Awe of nunca. Bueno, m'a dicidi e ori un sintimento mixto. M'a reza. Ora e pastor Claudius Morgan, mi ta corda su nomber hopi bon, a haci e yamada pa bin dilanti anto e ta e pastor e no ta para keto, e ta keda baila, bula, haci masha druk. El a bini patras. E e mi ke lanta, pero boso no magina boso un kos. Te pa mi bin bei, mi ta dilanti pará. Mi no sa ku ta bientu a suplá mi. M'a realisá hi mi ta dilanti pará, mi a tuma e desishon. Pero ke sintimento mixto, pero ei mes kontentu ku yes, Jesus ta duna mi kurashi. Anto e teksto aki tabata keda bin den mi mente ku ta Mateo diesnuebe bintinuebe. I tur hende ku bandoná kasnan òf ruman hòmbernan òf ruman muhénan òf tata òf mama òf yunan òf kunukunan pa kousa di mi nòmber, lo risibí hopi bes mas tantu i lo heredá bida eterno. E teksto aki tabata den mi mente konstantemente. E a duna mi e forsa pasobra mi kier a heredá bida eterno. Pues, dje forma ei, sin pèrmit, so mi no a haña pèrmit, pero sí mi di e teksto aki tin mas peso ku e pèrmit ku mi mama no a duna mi. M'a entregá mi bida na Hesus, anto ora m'a yega kas, m'a bis'el, Mama, mi a si'e. Mi no sa ku ta Spiritu Santu a kore bin trempan na kas ba riba dje, pero el a, el a ègt, oké, ba hasi'le tòg. Wou, pa mi, mi tabata sinti mi treme, mi di, Dios, bo ta ku mi. Tabata e momentu ei òf nunka. Awel ta mesun kos awe a pasa ku e mucha hòmber aki di Juan seis nuebe. Hóbennan, no despresiá e libertat, no despresiá e pèrmit. Boso a tende loke a pasa ku mi, tòg? Boso a daño ta un piká? Ha? Kuantu m'a lucha pa mi por ta aki awe? Anto kaminda e kos no mester ta asina. Bo ke den bo kurason, bo ke aseptá Hesus, bo ta sinti e goso di bini padvendre, e goso pa bo sigui e stapnan, sigui. No tin nada ku ta stroba, nada ku ta stroba nos. I asina e mucha hòmber aki, pa motibu di su pannan i e piskánan, a haña e oportunidat di a yega serka Hesus. Manera e ta bisa nos den Juan, kaminda ora Hesus a puntra kon nos ta bai alimentá e personanan, anto Andres ta bisa, Tin un mucha hòmber akinan ku tin sinku pan di puspas i dos piská. E mucha hòmber i su mayo, mi ta makiná mi e mucha hòmber aki ora su mama tende ke ta bai serka Hesus no, e di, Bo sa tuma e pan aki pasobra mi ta makiná mi ta bisa, Ey, e biahe lo ta largu. Anto pa a e momentu ei, Hesus usa su pannan i su piskanan pa hasi e milager asina grandi aki ku a toka su kurason. I mi ta makiná mi si tabatin padvender e tempu ei, einan. E mucha hòmber aki tambe lo ta uniformá, bisti manera nos. Dios bendishoná kada un di nos, kada lidernan, kada mayornan pa sigui ku e bon trabou, pa sigui guia hóbennan, siña pa nos sigui evangelisá i sigui ta den e kaminda di Hesus te ora Kristu bini. Dios bendishoná boso.